أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, тӀоцебесеб иргаялда тӀаде щвараб ШагӀбан моцӀ, хирияб моцӀ баркулеб буго. Баркат ккун, рахӀмат ккун бачӀараб батаги, Аллагьас нилъееги тавфикъ кьеги гьеб хирияб моцӀалдасан хӀалкӀвараб пайда босизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, черхалъ сахлъи кьеги, къуват кьеги, гьеб моцӀ гьоркьоб ккун, гьелда хадуб тӀаде бачӀунеб бугеб Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи гьабизе. Нилъеца байбихьи гьабила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀараб дугӀаялдалъун: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца нижее баракат лъе Ражаб моцӀалъулъ, дуца нижее баракат лъе ШагӀбан моцӀалъулъ, дуца ниж сах-саламат щвезаре Рамазан моцӀалде. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا». ХӀакълъунго, моцӀазул рикӀкӀен Аллагьасда аскӀоб 12 бугила. Дол зобал ракьал рижараб къоялъ Аллагьас гьедин гӀуцӀанила гьеб, лъагӀали 12 моцӀ чӀезабун. Гьанже гъол 12 моцӀазул Аллагьас жиндие бокьарал тӀаса рищун руго, тӀокӀ гьарун руго, хира гьарун руго. Аллагьасул лъагӀалида жанир киналго къоял цо гьечӀо, цоялзе тӀокӀлъи кьун буго Аллагьас, цоял хира гьарун руго. Гьадинал хириял гӀужазулъ Аллагьасул рукӀунила баракатал, рахӀматал, жал ракьалде рещтӀулел ва муъминчиясе рес кколила гьагъадинал гӀужал гьоркьор ккун, тӀубарал хинги къояз, моцӀаз босизе рес букӀунареб пайда къокъа заманалъ босизе муъминчиясе рес букӀунила ва гъодин гъобги босун, цинги жив гьаб дуниялалдаги дова ахираталдаги талихӀалъун вукӀинзеги рес букӀунила. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن لربكم في أيام دهركم نفحات». ХӀакълъунго, нужер БетӀергьанасе рукӀуна нужер гӀумрудул къоязулъ нужее кьолел нафахӀатал, сайгъатал, баракатал, рахӀматал рукӀунила. «فتعرضوا لها», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца нужго гьел рахӀматазде раккизаре, гьел нафахӀатазде раккизаре нужго. Ай, гьеб щвезе тӀалаб гьабе, щвезе гӀамал гьабе, щолеб гӀамалалъун хьваде. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لعله أن يصيبكم نفحة منها فلا تشقون بعدها أبدا». Рес букӀунила, рес бугила гьаб Аллагьас кьолел нафхӀаталъул ва сайгъаталъул цо щунги нужее щванани, гьелдаса хадуб нужер тӀокӀалъ талихӀ къинчӀого букӀине рес бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьел нафахӀатал, Аллагьасул сайгъатал, рахӀматал рикьулел, рещтӀулел моцӀаздасан ккола гьаб ШагӀбан моцӀги. Щайгурего, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб ШагӀбан моцӀ цогидал моцӀаз гьабулареб гӀибадат гьабун хас гьабулаанила. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀинчӀо цогидал моцӀазулъ жинца кӀалал кколев ШагӀбан моцӀалъ цӀикӀкӀун гӀадин. «فإنه كان يصوم شعبان كله», абулеб буго аварагас, ГӀаишатица. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб тӀубараб ШагӀбан моцӀго кколаанила кӀал. Гьединаб буго цо риваят. Гьединго цояй лъади аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Умму Саламатица, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго: «ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان». Дида вихьичӀо Бичасул Расул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀатӀалаго моцӀал кколев ШагӀбаналъги Рамазаналъги гурого. Ай, гьаб хӀадисалдасан магӀна кидаго аварагас цинги ШагӀбан моцӀ тӀубанго ккуна абураб магӀна гуро алъул. Ай, ШагӀбан моцӀалъ аварагас цогидал мацӀаздасан цӀикӀкӀун, цо-цо мехалъ тӀубангогицин кӀалал кколаанила ШагӀбан моцӀалъ. Гьалъие гӀилла, цебехун нилъеца бицухъе, ТӀадегӀанав Аллагьасул рукӀунила ракьалде рещтӀулел цинги рахӀматал, баракатал, нафахӀатал, сайгъатал рукӀунила кьолел жиндир гъазадерие. гьеле гьеб кьолеб муцӀ гьаб ШагӀбан муцӀ букӀиналъе гӀоло. Ва гьединго гьелъие гӀилла аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб ШагӀбан муцӀ бугила гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб муцӀ. Щай гъафуллъулеб? Нилъеда лъала ШагӀбан муцӀ ккун буго Рамазаналдаги Ражабалдаги гьоркьобе. Ражаб муцӀги буго минал ашгьурил хӀурум, хӀурматиял муцӀаздасан цояб ккола, хирияб муцӀ ккола Ражаб муцӀги. БачӀана Ражаб муцӀ, хирияб муцӀ бачӀана тӀаде, инсанасул, цинги гӀадамасул къагӀида букӀуна гъодинаб цо цӀияб хирияб жо тӀаде щвараб мехалъ, гурун гъуждалагун гъолдасан пайда босизе лъугьуна. ЛъугӀана Ражаб муцӀ. Доба нахъасан бачӀине буго Рамазан муцӀги жеги. Гьаб кӀиялдаго гьоркьобеги ккун, гӀадамал жиндаса гъафул хутӀулеб муцӀ бугила гьаб ШагӀбан муцӀ. Гьелъие гӀололъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамал жиндаса гъафуллъулеб муцӀ букӀиналъе гӀоло, гьаб ШагӀбан муцӀалъ цӀикӀкӀун гӀибадат гьабулаанила, цӀикӀкӀун кӀалги кколаанила. Щайгурого, бокьараб гӀибадат жиб гӀадамал гъафуллъараб гӀужалъ гьабураб, гьелъул хиралъи цӀикӀкӀараб буго, гьелъул тӀокӀлъи цӀикӀкӀараб буго. Мисалалъе, нилъеда лъалаха сардилъ вахун бараб какалъул хасаб хиралъи буго цогидал каказда данде ккун. ГӀилла гӀадамал, гӀемерисел гӀадамал гъафуллъараб, кьижараб гӀуж букӀиналъе гӀоло. Яги мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисазда бицун буго, базаралде лъугьарав чияс гьабураб азкарал, гъурал гьабурал дугӀби, цӀалулел жал цӀалиялъ хасаб хиралъи босулила. ГӀилла нахъеги гъоб базаралда гӀадамал гъафул рукӀиналъе гӀоло. Гъафулаб гӀужалъ гьабураб гӀибадаталъул хасаб хиралъи буго. Гьел хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «Ал-гӀибадату фил гьаражи кал-гьижрати илайя». ГӀадамал гъафуллъараб мехалъ гьабураб гӀибадат, гӀадамал дуниялалдаги руссун, динги рехун тун ругеб заманалъ, гьанже битӀун нилъер заман абунани мекъса букӀинаро гьеб, гьединаб мехалъ гьабураб гӀибадат, гьелъул кири кал-гьижрати илайя, дихъе гьижра гьабун вачӀарасул кири бугила гьесие. Ай, Маккаялдасан Мадинаялде гьижра гьабурав чиха жиндир ватӀанги рехун тун, жиндир рукъги рехун тун, боцӀи-мулк кинабго рехун тун диналъе гӀоло. Аварагасда аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьижра гьабурав чиясул кири бугила гьедин гӀадамал гъафулаб мехалъ гьабураб гӀибадаталъул. Гьел Насаияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Усамат бину Зайд абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго: «Я Расулаллагь, лам арака тасуму шагьран минаш-шугьури ма тасуму мин ШагӀбан». Я Бичасул Расул, жинда мун вихьичӀо цоги-цогидал моцӀазулъ кӀалал кколев цӀикӀкӀун ШагӀбаналъ гӀадин. Ай, гьелъие гӀилла щибин абураб магӀнаялъ, щай гьедин кколеб абураб магӀнаялъ гьикъулев вуго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Залика шагьрун ягъфулун-насу гӀангьу байна Ражаб ва Рамадан». Гьеб ШагӀбан моцӀ букӀиналъе гӀолойила гӀадамал жиндасан гъафулго хутӀулеб моцӀ, Ражабалдаги Рамазаналдаги гьоркьобе ккеялъ. Гьеб буго цо гӀилла аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ШагӀбан моцӀалъ цӀакъ бахулеб букӀиналъе. КӀиабилеб аварагас абулеб буго гьаб хӀадисалда: «Ва гьува шагьрун турфагӀу фигьил агӀмалу иля Раббил гӀаламин». Гьединго гьеб ШагӀбан моцӀ бугила гӀаламалъул БетӀергьан Аллагьасухъе тӀубараб лъагӀелалъ гьарурал гӀамалал рорхулеб моцӀ бугила ШагӀбан моцӀ. ТӀубараб лъагӀелалъ гьабурал гӀамалал ШагӀбан моцӀалъ рорхулила Аллагьасухъе. «Фа ухӀиббу ан юрфагӀа гӀамали ва ана саимун», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндиеги бокьун буго гьеб лъагӀалил гӀамалал Аллагьасухъе унеб мехалъ дун кӀал ккун вукӀине. Гьаб хӀадисалъул шархӀ гьадинаб буго. ТӀоцебесеб аварагас гъодин кӀал кквеялъе гӀилла, дов гӀамалал Аллагьасухъе рорхулеб заманалъ, дов гӀамалал Аллагьас къабул гьабизе хьул цӀикӀкӀун букӀиналъ кӀал ккун вугонани. КӀиабилеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ничалъ букӀанила гъоб. Ай, тӀубараб лъагӀелалъул гӀамалал Аллагьасухъе рорхулеб ШагӀбан моцӀалъ, ШагӀбан моцӀалъулги цадахълъидал рорхулел гъол Аллагьасухъе. Гьеб мехалъ гъоб Аллагьасухъе щварал гӀамалазда гьоркьоб ШагӀбан моцӀалъ жив кӀал кквечӀого ватиласан нечон. Гьелъги букӀана аварагасулъе гӀилла, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьаб жо нилъеца бицана, гьаб жо буго аварагас гьабулеб букӀараб, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀамал. Авараг щив? Жинде церехун арал, тӀаде рачӀине ругел мунагьал чурарав чи. Жив мунагьаздасан магӀсумияв, цӀунарав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодин гьабулеб букӀана. Щайгурелъул, ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасде гьабураб хитӀаб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Дуца, МухӀаммад, БетӀергьан Аллагьасе гьабулеб гӀибадат гьабе, лагълъи гьабе, духъе тӀаде якъин, ай жиндилъ ишкал-щаклъи гьечӀеб якъинаб хвел бачӀинегӀан абун хитӀаб буго аварагасде гьабураб, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъие гӀоло. Гьелцинги гьаб Къуръаналъул аятазда тӀасан гӀадамаз, гӀалимзабаз гӀемераб жо бицун буго, муъминчиясе рахӀат букӀине бегьуларила гьаб дуниялалда. РахӀат босулеб бакӀ гьаб гуро, гьаб дуниял буго доб ахираталде гьанисан гурин нух гьечӀеб бакӀ буго гьаб дуниял. Гьалъул нуцӀа рагьун гурого дубе нух букӀунаро. Гьанисан босараб гурин дубаги батуларо. Эл имам ШафигӀияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, хъвалеб буго: «طلب الراحة في الدنيا لا يصح لأهل المروءة». Дуниялалъул рокъоб рахӀат тӀалаб гьаби, гьеб муруаталъул, чилъиялъул агьлуялъе бегьуларила гьеб, гьезул букӀунарила гьеб, гьез рахӀат гьабуларила гьаниб дуниялалда. «بل إن أحدهم لا يزال تعبان في كل زمان», гьелдаса руссун гьел муруаталъул чагӀи кидаго рукӀунила свакалда. Кидаго рукӀунила гъос свакан хабалъе инегӀан, цинги хадуб рахӀат гьабизе. Гьеле гьединаб букӀана аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къагӀида, гьединабго къагӀида букӀана асхӀабзабазулги, радияллагьу гӀангьум, щайгурелъул дол асхӀабзабазул, мисалалъе, гьадинаб Къуръаналъул аят буго, дозул къагӀида букӀана, жакъа нилъер къагӀида буго къец балеб дуниялалъулъ. Нилъ жакъа гьел чагӀи руго. Дол асхӀабзабазул къец балеб къагӀида букӀана ахираталъулъ. Жакъа нилъеда мадугьалги, гьудул-гьалмагълъиги, росу-жамагӀаталъул цоялги цере ккей дуниялалъул рахъалъ квеш букӀунеб киниги, дозда квеш букӀунаан гьаб диналъул рахъалъ цоги цеве ккей. Доз къец гьабулеб жоги гьеб букӀана. Щай гъодин букӀараб? Аллагьасул Къуръаналда аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Нужеца гӀедегӀин гьабе Аллагьасул мунагьал чуриялде, нужеца гӀедегӀин гьабе алжаналде. Кинаб алжан? Жиндир гӀеблъи, жиндир кӀодолъи зобалги ракьалги ругеб ва жибги хӀадур гьабураб Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе. Гьаб Къуръаналъул гьалда релълъарал цогидалги аятал, жакъа нилъеда гъоб гьанисан рагӀулеб буго, добасан къватӀибе унеб буго. Дол асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, рекӀелъ бессун букӀана гъодинал ва гъолда релълъарал аятал. Гъозул гъодинал аятал, гъов гӀарабаз абулаха, нусба гӀайнайгьа, кӀиябго берда цебе рукӀана кидаго. Элцинги гъозул къагӀида букӀана, гъоб гьабулеб гӀамал-гӀибадаталъулъ цоцалъ къацандулеб. Мисаллъун бачизе, Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, цо нухалъ лъабгояв вачӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, рукъзабазухъе. Ай, аварагасул гъолъаде рикӀкӀун рукъ букӀиндалха, гъущиназул рокъореги рачӀун, гъоз гьикъанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат кинабин бугеб абун. Гьанже гъозда бицараб мехалъ руччабаз гьабги-гьабги гьабулин абун, гъозда дагь бихьанила. Ва гъозги абунила: «أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟» Нилъ аварагасда данде ккун щал чагӀи кколел? Аварагасул цере аралги мунагьал чурана, тӀаде рачӀинги досул мунагьал чурарал руго, цинги досул гӀамалда бащад нилъер гӀамал букӀине бегьилищин абунила асхӀабзабаз. Ва гъоз тӀаде босанила цояс тӀубараб гӀумруялъго кӀал кквезе, цояс тӀаде босанила тӀубараб гӀумруялъ сардал рорчӀизе, цояс абунила, цинги жинца лъади ячинарин кидаго, лъадиги ячун жив цоги жоялде машгъуллъиларин кидаго Аллагьасе гӀибадаталда чӀелин абун. Гьанже гъол лъабалго рукӀана: цояв ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цояв ГӀабдулла бин ГӀамр абулев сахӀабияв, дов ГӀамр бин ГӀасли досул вас ккола гьав. Лъабабилев ГӀусман бин МазгӀун вукӀана гъов. Гьанже гъол лъабазулго цояв ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв, гьабго Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда, цо къоялъ аварагасда лъана гъозул гъодинаб хабар ккун букӀинха. Гъоб лъиданиги лъалеб букӀинчӀо, аварагасде вахӀю рещтӀун лъана пуланав лъабаго чиясул гьадинаб къотӀи ккун буго, цояс тӀубараб гӀумруялъ кӀал кквезе, цояс сардал рорчӀизе, цоясцин хъизан гьабиларин абун, гъоб аварагасда бицана вахӀю гьабун Аллагьас. Гьанже цо къоялъ аварагас гъов ГӀабдуллагьида абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ألم أخبر أنك تصوم النهار؟» Жинда бицинчӀищила, ай жинда бицанила дуца кӀал кколеб бугин кидаго. وتقوم الليل, кидаго сордоги борчӀулеб бугин кьижичӀого. فقلت: بلى يا رسول الله, дицаги абуна, буго, Бичасул Расул, гьедин-гьедин гьабула дица. Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم. Дуца гьабуге, ГӀабдулла, гьедин. Дуца кӀалги ккве, кӀалги биччай. Мун къаси гӀибадат гьабизеги тӀаде вахъа, кьижизеги кьижа. فإن لجسدك عليك حقا, хӀакълъунго дуца дур черхалъе кьезе кколеб хӀакъ букӀуна. وإن لعينك عليك حقا, дуца дур беразе кьезе кколеб хӀакъ букӀуна, бералги кьижизе ккола. وإن لزوجك عليك حقا, дуца дур лъадиялъеги кьезе кколеб хӀакъ букӀуна, абун абулеб буго аварагас гъосда, дуца гьедин гьабугейилан абун. Гьанже гӀенекке ГӀабдуллагьица абураб жо. ГӀабдулла, радияллагьу гӀангьу, авараггун къацандилев кинигиха, гъолъул битӀараб магӀнаялда гуро, авараггун къацандилев киниги, гъос абулеб буго: يا رسول الله، إن بي قوة, я Бичасул Расул, дилъ буго чорхолъ къуват, дида кӀола гьедин гьабизе. Ай, аварагас гъосда абураб заман дуца гьаб жо гьабугейила абун, цинги гъодин течӀого, жинцаго гьабулеб букӀараб гӀибадат жиндиего тезе къваригӀун гъос абулеб буго аварагасда: я Бичасул Расул, дида гьедин гьабизе кӀола. Ай, нахъ тӀаса бахъуге дидасан гьеб гӀибадатила абун абураб магӀнаялда. Гьале гьадинаб букӀана асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, бичӀчӀи. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ хъантӀарал рукӀана гъол гьабулеб гӀибадаталде. Цинги гъолдаго релълъун рукӀуна, хутӀаралги батӀалъи гьечӀо, киналгӀаги Аллагьасде гӀагарлъарал вализаби, машайихзаби, цинги гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, гъозулги гъобго жо букӀуна. Жибго гӀицӀго букӀунеб жо буго, нилъеда ккола, цо нилъго гьабулеб тун батӀияб жо гӀадамазги гьабуларин абун. Нилъеда ккола, цин нилъеда сверухъ ругел, цо нилъеда рихьулел чагӀаз гьабулеб, тӀокӀалъ тӀаде батӀияб жого гӀадамаз гьабуларин абун. Гъол чагӀи батӀиял чагӀи рукӀуна. АсхӀабзаби батӀиял чагӀи рукӀана, цинги Аллагьасул вализаби, устарзаби гъолги батӀиял чагӀи рукӀуна. Гьелъие цо мисаллъун бачине, цо нухалъ ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, доб хӀукуматалъул хӀинкъараб заманха, динги гьукъараб заман, эхевеги ахӀун, гъовасан тӀадвуссун гьанив магӀарухъе росулъе вачӀунев чи гъов рещтӀун вуго ГьоцӀалъ. Гьанже устар тӀаде щвараб мехалъ сверухъ жамагӀатги бакӀарун буго, бакӀарараб жамагӀаталда абун буго ХӀасан устарас: «ГьоцӀалъ жамагӀат, дица устарлъи толеб буго, нужецаги муридлъи тейила», – абун. Гъодинги абун ун вуго васа нахъе. Гъоб мехалъ гъов вукӀун гьечӀо ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гьанже хадув тӀаде щварав гъов, гъосда абун буго жамагӀаталъ, жакъа нилъехъе устар щун вукӀана, устарас абуна, жинцаги устарлъи толеб бугин, нужецаги муридлъи тейила абун. Гьанже гъолъул ургъел ккарав ХӀажиясул МухӀаммад, ургъел кинха ккелареб, жакъа бокьарав чиясда абеха, нилъеда цо дагьабниги бичӀчӀи бугев чиясда муридлъи тейила абун устарас. Гьеб жо гьитӀи-бикъинаб амру гуро, муридлъи тейилан устарас аби. Гъоб захӀмалъараб, гъоб цинги гъолъул ургъел ккарав ХӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, унев вуго КъахӀиве устарасухъе. КъахӀивеги щун, гъос устарас абулеб: «Я дир устар, гьаб вирд тӀубанго рехун течӀого гьабулевниги гьабулев вукӀине бегьиларищин», – абун. Гьеб мехалъ ХӀасан устарас абун буго гъосда: «ХӀажиясул МухӀаммад, гьедин батани, дуе бокьараб мехалъ гьанив вачӀине изну бугин», – абун. Гъолдасан босараб дарс щиб? ГӀаммаб чагӀазул бичӀчӀи гъодинаб букӀуна. ГӀаммаб чагӀазул бичӀчӀи гъодинаб букӀуна. Цинги нилъги батӀалъи гьечӀо, нилъецаги щиб гъодинаб мехалъ гьабилебалиха лъаларо нилъеда. Хасго цо устарас цо жо абураб мехалъ, нилъ церенахъе ургъичӀого гьаб гьабизе гӀедегӀула. Нилъер бичӀчӀи гъодинаб букӀунаха, ну гъодинал тӀаса рищарал чагӀазул, цинги гъол вализабазул, гӀалимзабазул, дол, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабазул бичӀчӀи гъодинаб букӀана. Элъ, цинги батӀаго дол чагӀи нилъ гуро, дол асхӀабзабиги, цинги гьал тӀарикъаталъул устарзабиги гьадинал чагӀи нилъ гуро, кин бугонаниги, гьале гьадинал хириял гӀужал тӀаде рачӀараб заманалъ, цинги бигьаго кӀудияб давла босизе рес бугеб заманалъ. Нилъеда лъалаха доб Лайлатул Къадри. Долъул бицун буго, 40-елда хадуб соналъул гьабураб гӀибадаталда бащалъул гъоб сордол тӀаде кканани. Гъодинаб гьечӀонаниги гьадинал гӀужал, гьаб ШагӀбан гӀадинал цоги-цогидалги гӀужал, гъозулъги букӀуна гъодинаб кири. Жеги-жоги хӀадисал цебехун бицанаха, гъодинал гӀужазулъ Аллагьас кьолел рахӀматал, баракатал тӀалаб гьабизелъун хадув лъугьарав чи гъобги цогӀаги жинде щванани, тӀокӀалъ хадув талихӀ къинчӀого букӀине рес бугила абун. Гьелъинги нилъеца гьадинал гӀужаздасан пайда босизе яхӀ бахъизе ккола. Гьаб хӀадис гӀелмуялъул Абу ИсхӀакъ ас-СабигӀию абулев имамзабазул цояв ккола хӀадис гӀелмуялъул, гьав, гӀелмуялъул агьлуде лъала гьав чи, машгьурав чи вуго. 90 тӀадехун сонги барав чи, цо нухалъ жиндир дарсида вугеб мехалъ, дарсида ругел гӀолохъанал мутагӀалимзабазехун хитӀабги гьабуна ас абулеб буго: «Я магӀшара шабаб, игътаниму!» Ле, гӀолохъабазул къокъа, ле, гӀолохъаби нужеца давла босейила. ЯгӀни къувватакум ва шабабакум, нужеца давла босе, нужеца пайда босе, нужер къуваталдасаги гӀолохъанлъиялдасагила абун. Хадубги абулеб гъос: «Къаллама маррат би лайлатун илла ва ана акърау фигьа альфа аятин». Жиндие цӀакъ дагь анила сордо, жинди цӀакъ дагь букӀанила сордо, жинца щинаб сордоялъ цӀалулеб букӀун гурого Къуръаналдасан 1000 аят. «Ва инни ла акъраул Бакъарата фи ракгӀатин», гьединго дица цӀалулаан цо ракагӀаталъулъ тӀубараб Суратул Бакъара, кӀудияб сурат ккола гьеб Къуръаналъул. «Ва инни ла асуму ашгьурал хӀурума», гьединго дица кколаан хӀурматиял моцӀал. «Ва саласата айями мин кулли шагьрин», гьединго дица кколаан щинаб моцӀалъул лъабго кӀал, байбихьуда бакьулъ ахиралда, «вал иснайна вал хамис», гьединго дица кколаан кӀал итни-хамисалъ. Гьадинаб насихӀат гьабулеб гъос жиндир дарсиде мажлисалде рачӀарал гӀолохъанал мутагӀалимзабазе. ХӀакъикъаталда, гьаб буго жакъад батӀалъи гьечӀо дидасан байбихьун кантӀулареб бакӀ. Киназдаго кколеб гӀолохъанлъи кодоб букӀуна абун, бокьараб мехалъ бокьараб гьабизе гьеб жо букӀунеб буго, букӀунареб жо. Гьеб дагь-дагьккун бихьулеб буго. Цинги хасго гьеб гӀолохъанлъи нахъа тарал чӀахӀиял чагӀаз гӀемер бициялъ гьелда ишкалго шаклиго хутӀун гьечӀо. Ва хӀакъикъаталда гӀалимзабазул рагӀи, «Ман шабба гӀала шайин шаба гӀалайгьи» абураб жо, доз бицараб мехалъ, дол чӀахӀиял чагӀаз бицараб мехалъ букӀин, гьебги хӀакълъулеб буго. Щиб гъолъул магӀна? ГӀолохъанлъи сунда тӀамунаниги хайрлъиги гъолда унила. ГӀолохъанаб мехалъ гьабичӀеб жо херлъукье гьабуларо. ГӀолохъанаб мехалъ гьабун бажарараб жо херлъараб мехалъ гьабун гьабичӀого тезеги кӀоларо. Гьеб буго чӀахӀиял чагӀаз абулеб бугеб жо. Гьелъинги хасго насихӀат буго, гӀолохъанал чагӀазе хаб киналго балагьалазе батӀалъи гьечӀого, гӀолохъанлъица пайда босизе ккола. Хадуб бачӀуна херлъараб заман, КантӀула, холев вукӀинги лъала, амма черхалъ отказ гьабула, черх дуе хилиплъула. КӀал кквезе бокьула, бажаруларо. Добасан гьаб унтула, гьанисаб цояб унтула, вачӀун цинги тухтурас, дуе гьаб кӀал кквезе бегьуларо яги гьалда релълъараб цоги-цоги жо гьабизе бегьуларо абун дуе имамасул цинги шаргӀалъул нухалги рачуна. Гьелъ рес букӀун тун, Пайда босизе ккола нилъеца гьадинал хириял гӀужалдасан хасго гӀолохъабаз. Гьединго гьаб ШагӀбан моцӀалъ цӀакъ бахъи. ШагӀбан моцӀалъ гӀибадаталда тӀадчӀей гьаби, гьаб жо ккола гьоркьохъан доб Рамазан моцӀалъ гӀибадат гьаби цӀакъ бахъиялъе кумек гьабиялъе. Нилъеда ккоге, цинги гьаниб щибгоги гьабичӀого, Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ жинца тӀубараб гурун гъуждалгун кинабго гьабилилан гьаб жо гьабуларо, гьеб жо букӀунареб жо буго. Щайгурелъул къагӀида гъолъул гъодинаб буго. Цинги гьеб медицинский рахъалъги чӀезабун буго. Жинди заманалда ругьунлъичӀеб черх Вахъун тӀаде гонсинги тӀаде Рамазан моцӀ бачӀараб тӀоцебесеб къоялъ гьабизе лъугьунаро, гьабун лъугьунаро чиясухъа. Гьабила гъос квела кӀал, фаризаяб кӀал бугелъулха гъоркь лъезе бегьулареб. Гьединго цинги жамагӀат цадахъ балеб таравихӀги буго. ТаравихӀги балаха кӀалги ккела Рамазаналъул хутӀараб жо, гьеб жо гьабун нилъеха бажаруларо гьеб жо. Гьанже цебехунго гъолъие хӀадурлъи гьабичӀунани. Гьелъ Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Инна сияма ШагӀбан катамрини гӀала сиями Рамадан». Гьаб ШагӀбан моцӀалъ кколел кӀалазул мисал бугила, доб Рамазан моцӀалъе гьабулеб гъоркь къачӀай гӀадинаб. Ай, нилъеца абулаха, тренировка гӀадаб жо бугила ШагӀбан моцӀалъ кколел кӀалал доб Рамазан моцӀалъе. Щай Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, цинги цӀакъ захӀматго, кигӀан бокьичӀониги кквезе ккеялъ, щибниго гьуинлъиго батуларого, кколел кӀалал гьечӀого рукӀине Рамазаналъул. Рамазан моцӀ бачӀана, цебехун гъолъие хӀадурун вуго, цинги гӀишкъуялда Рамазан моцӀ бачӀиналда дандчӀвай гьабизе гӀишкъуялда. Рамазан моцӀ бачӀана, цинги кӀал кквезе ругьунлъун черхгун, кӀал кквейги цинги дуе бокьулеб гьуинаб къагӀидаялъ гьадин инзе кканани, цебеккунго гьалъие хӀадурлъи гьабичӀого, гьал ШагӀбан моцӀалъ рес букӀунаро. Элъ нахъеги хъвалеб буго Ибну Ражабица, гьаб Рамазан моцӀ бугила мукъаддима, цебе рагӀи гӀадаб жо. ШагӀбан моцӀ доб Рамазан моцӀалъе. Бокьараб жо тӀехьалъул, бокьараб цинги данделъи мажлисалъул цебе рагӀи букӀуна сундулго. Цебе рагӀи гӀадаб жо бугила доб Рамазан моцӀалъе ШагӀбан моцӀ. Гьанже нилъеца бицанаха доба цебехун аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб ШагӀбан моцӀ гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ бугила абун. Цо гьелда гъафуллъиялда хурхун цо дагьаб жо бицине бокьун буго. Щайгурого, нилъее гьаб Ражаб букӀа, ШагӀбан букӀа, гьаб моцӀ цохӀого цо исана гуро тӀоцебе бачӀунеб бугеб, нилъее цебе-цебеги гӀемер араб буго гьаб моцӀал. Цере рукӀарал моцӀал дандеккун исана цониги кӀалги тӀаде цӀикӀкӀулеб гьечӀонани, цебехун букӀарабгицин гьечӀого исана хутӀулелги ругонани, гьеб жо нилъ хӀинкъизе ккараб цо сигнал буго черхалъ нилъее кьолеб бугеб. Къуръанда буго гьадинаб аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون». ГӀадамазе хӀисабалъул къиямасеб къо гӀагарлъун бугила. Амма гӀадамал гъафуллъиялда эдаса руссун ругила. «ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون». ГӀадамазда рагӀулеб бугила Къуръаналъ бицунеб, хӀадисалъ бицунеб, гӀалимзабаз бицунеб рагӀулеб бугила гъозда. Амма гъозда гъоб рагӀараб бакӀалда хутӀулеб бугила. РагӀараб мехалъги тӀубанго божуларого ругила, «لاهية قلوبهم», жодор ракӀалги гъафуллъун ругеб хӀалалъ. Абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьанже гьеб гъафуллъиялъул цо гьадинаб жо буго, гъолъул нилъ гъафуллъи кантӀун щай кантӀулел гьечӀелалиха. Нилъеда гьадаб ахираталъул абадияб рукъилан абураб жо жеги тӀубанго эхебе ун гьечӀо нилъеда гъоб. Лъан буго доба алжанги жужахӀги букӀин, кӀиябго рукъалъул цоябги нилъее хӀадурараб букӀин, цинги доб абадияб букӀинги нилъеда рагӀулеб буго, жеги тӀубан щвезе кколеб бакӀалде щун гьечӀо нилъер гъоб. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Абу СагӀид Худрияс, радияллагьу гӀангьу, абунила, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «يجاء بالموت يوم القيامة كأنه كبش أملح». Къиямасеб къоялъ бачӀине бугила хвел. Доб хъахӀаб куялъул сураталда, хъахӀаб куй, гъолъул сураталда. «فيوقف بين الجنة والنار». Гьанже гъоб хвел чӀезабизе бугила алжаналдаги жужахӀалдаги гьоркьоб. «فيقال: يا أهل الجنة، هل تعرفون هذا؟» Гьанже гьикъизе бугила доб алжаналъул агьлуялда: «Ле, алжаналъул агьлу, нужеда лъалищ гьаб жойила?» абун. «فيشرئبون وينظرون ويقولون», гьанже гъодин ахӀи бачӀараб мехалъ, нужеда лъалищин цӀехараб мехалъ, эхеде бетӀерги борхун, гъолъухъги балагьун гъоз абулила, лъала, БетӀергьан, гьеб жо хвел бугин абун. Лъаларищ гъав киналго доре гъо хвелги бихьун арал ругелъулха. Гьанже гьикъули гъодинго жужахӀалда: «Ле, жужахӀалъул агьлу, нужеда лъалищ гьаб жойила?» абун. Гъозги абулила, лъала, БетӀергьан, гьеб жо хвел бугин абун. Гъоздаги гъодинго хвел бихьун бугелъул. «فيؤمر به فيذبح». Гьеб мехалъ гъоб хвеллъун бугеб жо, куялъул сураталда жиб бугеб. Гъоб хвел доб 100 бан куй хъолеб киниги хъвезе бугилаб хвел. Гьанже абизе бугила къиямасеб доб агьлуялда, кӀиябго агьлуялда: «يا أهل الجنة خلود فلا موت». Ле, алжаналъул агьлу, гьанже буго даимлъи, тӀокӀалъ хвел букӀине гьечӀо. Гьале гьаб хвел 100 бан хъуна гьаб, тӀокӀалъ хвел букӀине гьечӀо. Нужер рухӀ босизе тӀокӀалъ хвел бачӀине гьечӀо. Нужее буго абадияб алжан абун абизе бугила гъозда. Гьединго абизе бугила: «ويا أهل النار خلود فلا موت». Я жужахӀалъул агьлу, тӀокӀалъ хвел гьечӀоха. Нуж гьанже гьенире арал чагӀи, абадиялъ ругел чагӀи руго гьенир, гъоздаги абизе бугила. Доб хвел абураб жо хун бугелъул. أعاذنا الله, диналъул вацал, Аллагьас цӀунаги нилъ гьеб квешаб рукъубе ккеялдаса. Жибго гъоб нилъеда лъалаха, дуниялалъул рокъо ахиралдаги тӀокӀалъ кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀараб мехалъ инсанас тӀаса бищула щиб? Хвел. Доба нилъеда лъала тарихалъ бицун АхӀулгохӀдаги, тушманасухъа ккечӀогали абун тӀокӀалъ кӀанцӀизе бакӀ гьечӀеб мехалъ доз хвел тӀаса бищана. Яги домни ритӀухъаб, шаргӀалъ ритӀухъ гьабулеб гӀамал буго. Яги рукӀуна чагӀиха, цо дуниялалъ тӀаде щвараб балагь къварилъиялъ, сабру гьабизе кӀунгутӀиялъ гъоз жалго жидецаго чӀвала. Ай, гъодалъун гъоз жидего рахӀат балагьула гъоб тӀаде щвараб балагьалдаса. Гъодинаб букӀуна мурад гьаб жужахӀалъул агьлуялъулги. Гьагъаб гӀакъуба, гьагъаб рухӀи хӀеккезе кӀунгутӀиялъ гъозие бокьун букӀунила хвезе, холарила гъол. Хвел гьечӀелъулха тӀокӀаб. Цинги гьединаб буго нилъеда нахъа чӀун къоял. Хадуги цӀалана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб хӀадисги бицун хадуб Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الحسرة. Дуца, дила МухӀаммад, гьел гӀадамазе хӀинкъи кьела эзие, цинги бицейила гьадаб пашманлъиялъул къоялъул. Кинаб пашманлъиялъул къо гьеб? إذا قضي الأمر. Амру кинабго тӀубараб къойилаха гьеб. Алжаналда кколел алжаналде ккана, жужахӀалда кколел жужахӀалде ккана. وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Гьел гӀадамал ругила гъафлаталда, гьел ругила жеги тӀуранго божуларого. Гьанже гьаб рехсараб хӀадисалда хурхун, МугӀаз бин Жабал абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: ليس تحسر أهل الجنة إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله عز وجل فيها. Доб алжаналде ккараб агьлуха, жужахӀалъул бицунего гьечӀо. Алжаналде ккараб агьлуялъул бищунго цӀакъ ракӀ бухӀараб жо букӀинзе бугила дуниялалъул рокъоб Аллагь рехсечӀого араб сагӀат. Щай гъозул ракӀ бухӀулеб? Щайгурого, гьаб дуниялалъул рокъо жинда лъалев вукӀарав, мисалалъе, мадугьал, лъалев вукӀарав диналъул вац, жамагӀаталъул чи, гьудул-гьалмагъ. Дозие щвараб кӀудияблъун бугеб макъамги, жува алжаналде кканиги гъова ахада хутӀарав живги, цинги абадиялъха, абадият абураб жо кколаха жиндие тӀубаб уже ахир гьечӀеб жо, бесконечный жо ккола. Абадиялъ жиндие ккараб гьагъаб гӀодобегӀанаб бакӀги, жинда лъалев вукӀарав мадугьаласе щвараб тӀасираб бакӀги, гьагъалдасан ракӀ бухӀун, гьебгӀан цинги пашманлъун жо букӀине гьечӀила къиямасеб къоялъ алжаналде ккарал чагӀазулгицин. Гьанже нилъеца ахир гьабун абила, хириял диналъул вацал, ШагӀбан моцӀалъ кӀал кквей, дов аварагас хӀадисалда абухъеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀадамал гъафуллъулеб моцӀ бугин абун, кӀал кквейги гӀаламат буго гъоб моцӀалъ гъафуллъунгутӀиялъе. Гьаб кӀал кквей черхалъ гьабулел гӀамал-гӀибадатазул бищунго бакӀаб, бищун черхалъе бокьулареб захӀматаб бугин абула гьаб. Щайгурелъул кӀал кквеялъулъ гӀемер жоялда аскӀоб сабру гьабизе ккола. Элцинги гьаб кӀал кквеялъул цоги-цоги гӀибадаталъе гьечӀеб хасаб даража буго. КӀал кквеялъулъ кӀал ккурал чагӀазе къиямасеб къоялъ алжаналъугицин букӀине бугила хасаб каву, хасаб рагьу, Бабу Райян абун цӀар бугеб, кӀал ккурал тун батӀиял чагӀи жаниса риччалареб. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Щив чи вугониги жинца Аллагьасе гӀололъун цо къоялъ кӀал ккурав, Аллагьасе гӀолоха, цоги батӀияб мурад гьечӀого. БатӀияб мурад кинаб букӀунеб? Жакъа нилъеда лъала цинги вакъиялъ, голодовка гьабиялъ сах гьарулел хасал унтаби руго. Цо гьединаб мурадалда. Яги мисалалъе, цинги батӀаго къоги гьитӀинаб буго, жив вакъулевги, цинги къачулевги гьечӀо, жиндие кӀал ккун вукӀин мехалъ заманги цӀикӀкӀун экономить гьабулеб буго, цӀикӀкӀун тӀокӀлъулеб буго абун, гьагъадинаб мурадазда. Цо Аллагьасе гӀололъун гурогоха, жив Аллагьасе гӀололъун кӀал ккурав чи 70 соналъ рилълъун унеб нухалъ манзилалъ рикӀкӀад гьавизе вугила жужахӀалдаса. Яги мисалалъе, цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من ختم له بصيام يوم دخل الجنة». Жиндие ахирисеб гӀумрудул къоха, ахирисеб гӀумрудул сагӀат тӀаде бачӀарав, ай жиндие хвел тӀаде бачӀарав кӀал ккун вугеб хӀалалъ, гьев чи алжаналъуве лъугьинила. КӀал ккун хварав чи алжаналъуве лъугьинила. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гъов чи къад кӀал ккун вукӀун хванани, яги къад кӀал ккун вукӀун къаси хвана, кӀалги биччан хадув, гьевги батӀалъи гьечӀила. Гьев чи алжаналъуве лъугьинзе вугин абун, Бицунеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ТалихӀ кьурал чагӀи талихӀ бугел рукӀинарищха, цо дир гӀумрудулъ ккараб, цо мисал бачизе бокьун буго. ТалихӀ Аллагьас кин чиясе кьолебалиха. Цо пуланай гӀадан хвараб мехалъ, гъой гӀадан тӀоцее ун йиго, какиги чурун. Расги гьечӀеб гӀадан хвана гъой инсульталъ. Какиги чурун ун йиго рокъое, цо лъикӀ гьечӀого лъугьун. Ражабалъул тӀоцебесеб кӀалги букӀана. Цинги цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, муъминчиясул рухӀ иманалда бахиялъе гӀаламат бугила надалда гӀетӀ бай. Дирабго бералда бихьараб буго лъабабго жо: каки чури, кӀал кквей, надалда гӀетӀ бай. Цинги гьадинаб талихӀги кьолаха чиясе, нилъедаги лъаларолъулха тӀаде къо кида щиб бачӀинебали, цо гьале гьадинал хириял гӀужазулъниги. Цинги кӀалги кквезе, гьабулеб лъикӀаб гӀамалалъеги цӀакъги бахъизе Аллагьас нилъее тавфикъ-къуват кьеги. Гьанже гьаб ШагӀбан моцӀалъул кӀалазул цоги хаслъи гьадинаб буго. Доб Рамазан моцӀ кколаха фарз, доб кӀал кквей. Доб фарзалда цере-нахъе ккурал кӀалал, гьаб ШагӀбаналъ рукӀа яги Рамазан моцӀалъ Шаввалалъ букӀа, гьазул мисал бугила. Доб фаризаял каказда цере-нахъе рарел ратибатазул. Дол ратибатазул хиралъи цӀикӀкӀараб буго бокьараб суннаталдаса, щай, гьелъие гӀилла фаризаял каказул цере-нахъе ратибатал рукӀиналъ. Гьабго мисалалда, гьаб ШагӀбаналъги, доба хадуб Шаввалалъги, Рамазаналда цере-нахъе кколел кӀалазулги гъодинабго бугила хиралъи. Гьединго, доб фаризаяб какалъул цере-нахъе рарел ратибатаз ва фаризаяб какилъ ккараб жагъаллъи бацӀцӀуна. Гьединго гьаб фаризаяб Рамазаналда цере-нахъе кколел кӀалазги Рамазан моцӀалъ ккараб жагъаллъи гьебги бацӀцӀунила. Тавфикъ кьеги Аллагьас лъаралда гӀамал гьабизе, нахъеги. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Я Аллагь, БетӀергьан, нижее баракат лъеха ШагӀбаналъулъги, Ражабалъулъги, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумруги кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.